konversasyon ozordi, nou pou koz avek Deputy CEO Servis Lapos Sesel, Alex Etienne, kot nou pou vwar en pti pe Servis Lapos Sesel pandan sa lannen 2021, ki mannyer in ete pour zot. Zot in osi fer en sistenm elektronik, nou pou koz en pti pe lo bann vye parsel ki ankor la, e ki mannyer, an gro, sa lannen in pase pour zot, e apre osi nou pou vwar bann defi avek challenge ki'n pase. Alor, Sesel, koz avek nou dan topik konversasyon ozordi bomaten. Alex, bonzour. Bonzour, Carole. Konman sa va? Tre byen, mersi, ou menm? Ou'n byen fer Nwel? Ase byen, ase trankil. Trankil. Tou dimoun i dir Nwel in pas trankil, me mwan mon dir en Nwel ki'n pas avek bokou lasaler. Mon pa konnen si ou'n ganny lasaler kot ou? Wi, dan se, so nou pa pou dir lapli pa'n tonm parey labitid, oubyen parey nou ti pe ekspekte. Parey nou ti pe ekspekte, in plis so, dimoun i reste dan aircon, sa la bor lanmer, anba fan, koumsa menm. Wi. Alex, nou pou koz en pti pe prezan lo Servis Lapos Sesel. Resaman, depi boner sa lannen, ti annan en pti pe konzesyon kot zot, komosyon, bokou parsel, apre zot in kapab mannyer li. Toudabor, nou koz bann vye parsel. Ki mannyer leta i ete la? OK, Carole, premyerman, mon dir ou mersi ankor pour envit nou dan ou platform Bonzour Sesel. Mon krwar i touzour en plezir pour Lapos, pour nou vin delavan, pour nou ganny en loportinite pour nou eksplik dimoun en pe sitiasyon ki mannyer i pase. Mon krwar bokou konfizyon i arive letan ki ou pa vin devan pour koze, pour eksplike. Egzakteman. Parski dimoun i fer bokou asonpsyon. Ou tann bann mirmirasyon partou. E vwala. E zot pa neseserman konnen ki pe arive. E pour nou touzour en bon loportinite letan nou kapab ganny en platform pour vin devan pour nou eksplik dimoun en pe nou sitiasyon ki mannyer keksoz i ete. Bon, anfet, sa lannen pour nou, nou ti pe ekspekte aktyelman en flood of incoming pake. Bokou parsel? Bokou pake ki pe rantre. Me selman nou pa'n resevwar sitan kantite parey nou ti pe ekspekte. Tou pour fer avek, mersi, bann flight cancellations ki pe arive atraver lemonn. E bokou dimoun, mon rapel letan airport ti ouver an Mars, si mon rapel byen, bokou dimoun ti pe konmans dir pour dir, be, ou konnen la airport in ouver, bann flight pe konmans rantre, setadir bann pake sipoze konmans rantre osito. Me i pa neseserman leka. Ki fer, se akoz, ou konnen, traffic tourism across the globe in redwir konsiderableman avek sa pandemik. So, dimoun pe travel less. E nou petet Sesel, nou bless, mon pou dir, parski nou'n vwar letan airport in ouver, nou pe vwar tourism pe rekonmans pick up. Pe rekonmanse. Me i pa neseserman partou atraver lemonn. E airline i bezwen, i osi en biznes, e i osi i bezwen balans, anfen, load ki i mete lo son avyon. E byensir, par egzanp, en pasaze i pe pey bokou pli ser, apre nou annan bann cargo ki pli lour, oubyen bann cargo petet perishable, etcetera, etcetera, ki zot osi zot valer en pti pe pli bokou avek airline. Me lagreman ki Linyon Lapos in gannyen avek, anfen, mon pe dir sa groupman aeryen, IATA, se ki bann mailbags i ganny sarze pli ba. Pli ba. Son rate pli ba ki cargo. E de la, kot airline prezan li pe kalkil son load lo avyon, kantite load i pou mete. E i pou prefere met en load cargo ki pli lour, ki pli ser, ki enn ki pa neseserman leze, me enn ki pli bon marse. Pli bon marse. Parski ki arive, i pa pe ganny sa sitan traffic tourism, pasaze, alors i pou prefere balans son load, met plis cargo pour kapab, anfen, kouver son cost, running cost son flight, plizoumwen. E baze lo la, nou vwar pour dir bann mailbags i ganny tandans pour ganny kit deryer. Kit deryer prezan. I ganny kit deryer, vwala. E nou, lo kote Lapos ki nou'n vwar, nou'n ganny en flow, ki mon dir parsel, setadir bann, anfen, bann koli ki pez at least par lao 2 kilo, up to 30 kilo. Nou'n vwar sa pe in rantre dan Lapos. Me par kont, nou'n vwar, nou pa pe neseserman ganny bann ki pli ba, ki nou dir pti pake, sa bann pti koli, sa bann pti pake. Pti zafer la. Parski zot rate i pli ba, airline i sarz nou en pti pe pli ba. So, zot pa pe rantre. So, souvan defwa ou war pour dir letan airline pe deside ki pou mete, sa bann mailbags i ganny kit deryer, i ganny kit ater. E sanmenm ki nou ankouraz dimoun, par egzanp, letan zot annan bann pake ki zot pe fer vini, bann lenportasyon, servi bann keksoz ki en pti pe pli ser, par egzanp, EMS, i kout en pti pe pli ser, me selman li, i ganny serten priyorite parski son rate i pli la, i annan en pti pe plis lasirans ki ou pou gannyen. Pa pou dir ou asire, me selman i annan en pe plis lasirans ki ou pou gannyen. Akoz i ganny priyorite. Akoz i ganny priyorite. E zisteman, bomaten, letan mon pe drive pour vin progranm, Carole, mon tande pour dir annan 7000 e kek flight ki'n ganny cancel, zisteman, parski bann travayer avyon, zot in ganny COVID, oubyen zot in ganny kontak avek bann dimoun ki'n ganny COVID, e la flight pa kapab dekole, zot bezwen cancel. So just imagine across the globe, parski Lapos i travay avek en network, obviously pour fer en mailbag arive, i annan en network avyon ki, i tout en prosedir, i tout en prosedir. So si ou annan bann flight ki pe cancel from the point of origin, oubyen petet menm dan milye, e la deza ou war kot pour dir ou pou annan en retar dan bann mailbags ki pe rantre, otomatikman pou annan en blokaz. E nou'n vwar pour dir nou'n eksperyans sa, Lapos Sesel, plizoumwen. E bann mailbag ki nou ti vwar ti pe rantre, plizoumwen, Langleter, nou'n ganny nou en good flow, Singapour osi, nou'n vwar ti pe antre ase byen. E mon krwar lorizin kot dimoun i shop en pe plis, obviously, Lasin. E sa nou'n vwar nou'n ganny bokou difikilte pour bann pake rantre. E letan nou get dan sistenm, nou vwar pour dir i annan bann mailbags ki zot in fermen, setadir nou pe ekspekte en bon pe mailbags aktyelman sorti Lasin, me ki pa pe neseserman rantre. E Lasin nou'n vwar, letan nou pe etidye zot, nou pe get nou bann statistik, nou vwar zot pe servi diferan alternativ petet pour sey fer bann pake rantre. Nou pa konnen si zis pour Sesel oubyen si globalman. Nou'n vwar zot pe servi bann pei parey Ouzbekistan, ki nou pa neseserman abitye ganny bann pake sorti laba. Nou vwar Togo, nou vwar, anfen, enn de bann pei ki nou pa neseserman abitye ganny bann pake, nou vwar zot pe servi. I pa routin. E tou resaman la nou pe vwar pour dir even UAE osi zot in konmans servi. Me selman i pa neseserman petet laranzman kontinyel. E Singapour zot pe servi li ase bokou, e Singapour pe rantre. E mon krwar dan bann interview dan lepase, mon'n eksplik bann dimoun. Par egzanp, zot pe al online, zot pe shop online, i annan bann sit ki donn bann serten opsyon from ki pwen ou pake pou ganny dispatch. Si zot vwar i pe dispatch from Singapore, then it is okay, ou kapab fer li vini, espesyalman si i en registered pake, parski i pou arive. Me par kont, si ou pe vwar i pe ganny dispatch from Lasin, mon dekouraz dimoun an se moman pour zot rode, parski i pa pe rantre, i pa pe arive. Konpran? Me ki bann reaksyon dimoun la, la ki ti annan sa bann delay, konmsi pa la konmela, avan sa ki ti annan sa bann delay, bann dimoun ti pe ekspekte zot parcel, i annan ki mon konnen ki'n fer va-et-vient kot lapos, ki bann reaksyon bann dimoun, ki konplent ki'n vin devan zot? Anfen, lo konmansman, obviously, nou'n ganny en bon pe, ki normal, ki nou'n ganny en bon pe konplent avek kliyan, sirtou parski i annan sa sistenm kot bann, anfen, bann online store, zot donn zot bann kliyan en serten vizibilite ki baze lo estimasyon, setadir kot zot pake pe vin, kot prosedir, sepa in ganny dispatch tel, in ariv warehouse, in ariv airport, i lo avyon, sepa whatever, i pe pas lo tel losean, etsetera. Me kot in arive. Me tousala mon'n eksplik dimoun dan lepase pour dir sa i baze lo estimasyon. Ou konpran? Sa store laba li ki fer, i pe donn serten son kliyan serten konfor pour dir be ou pake pe arive, ou pe annan vizibilite, ou kapab vwar li kot i pe ale. Me mon'n toultan eksplike dan lepase pour dir i pa neseserman leka. Parski pour annan en vizibilite lo en pake, a en serten pwen kot i arive, sa pake i bezwen ganny scan. Setadir i annan en barcode lo la, kot avek en handheld machine, nou scan li pour fer konnen pour dir be sa pake in ariv tel pwen, tel landrwa. Ou konpran? Par egzanp, i annan dimoun ki dir pour dir be mon'n vwar mon pake in arive airport Sesel. Me airport pa scan pake. Letan i ariv kot lapos ki pake i ganny scan. Ou konpran? E nou toultan eksplike dan lepase, me nou ti vwar pour dir sa ti en challenge pour nou, kot dimoun pa ti pe neseserman krwar sa ki nou pe dir, e zot ti pe krwar nou pe koz mansonz, etsetera, etsetera. E la mon krwar, ofiramezir letan nou'n progrese okouran lannen, dimoun in pli ganny konpran. Dimoun in pli konpran pour dir be, ok, larealite se ki zot pake, si i pa registered pake, sa estimasyon ki zot pe gannyen, reelman i zis en estimasyon. I pa larealite. E osi, avek nou nouvo sistenm ki nou pe servi depi lannen pase, nou parcel management system ki nou'n devlop li nou menm, Lapos, nou kapab montre en dimoun son log. Setadir, ou history, lekel pake ki'n rantre, lekel pake ki nou'n deliver avek ou, lekel pake ki ankor still pending. E mon annan enn de bann kliyan ki'n en pti pe, anfen, en pti pe fer tapaz. E zot demande pour vin vwar, zot demande pour vin vwar mwan. E mon asiz avek zot trankil, mon montre zot nou levanter, mon tap zot non, mon montre zot, mon dir, be madanm, msye, vwala levanter ki nou annan pour ou. E la zot plizoumwen tant pour zot aksepte, parski zot vwar reelman, i vizib pour zot vwar, pour dir, be ok, be sa pake ki mon'n gannyen, oubyen sa pake mon pey, mon'n order, me selman mon pankor resevwar, pankor arive dan lapos. Akoz parey mon eksplik dimoun konmela, nou sa sistenm, depi lannen pase, anfen, depi letan nou pe servi nou PMS, nou konmans servi li la. Anfet nou, konman en pake i rantre, nou azout lo sa sistenm levanter. E sa i fer sir pour dir nou napa, parski nou'n ganny bokou kritik dan lepase kot pake i perdi, dimoun i dir bann travayer Lapos i vole, etsetera, etsetera. Vwala. E ou konnen i pa en bon limaz pour lakonpannyen, e i pa, konman dir, i pa reasir nou bann travayer. Ou konpran, parski i kapab dekouraz travayer osi toultan, toulezour pe ganny akize pour dir ou vol pake, etsetera. So nou'n kree sa levanter spesifikman pour sa purpose. En fason ki letan ou vin, ou pe vini, oubyen ou annan bann queries, nou kapab montre ou pour dir, be la pake ki'n antre, sa ki la ki nou annan. E nou kapab dir ou pour dir, be sa ki la nou'n delivre. E i annan menm bann dimoun, mon pa konnen kekfwa zot order tro bokou, i annan pake ki nou'n delivre, e zot in bliye, zot in kolekte, zot in konn, zot in konman zot pa ankor gannyen, zot pa ankor gannyen. E la nou kapab montre zot, nou kapab retir sa rapor, nou kapab montre zot pour dir, be la, la laprev pour dir nou'n delivre, parski ou'n sinyen pour kolekte. Ou konpran? I annan bann pti hiccups ki arive parler, mon pa pou kasyet, parski ou konnen ou pe deal avek bokou pake, i annan bokou dimoun, bokou travayer ki ou pe deal avek, e bokou kliyan. I annan bann pti hiccups ki arive, me an prensip, mon pe kapab donn en reasirasyon ki nou'n fer bokou progre, e mon vwar lakantite konplent ki nou gannyen, lakantite bann issues in redwir konsiderableman. E sa sistenm ki zot in mete, in ganny byen apresye par bokou manm piblik, zot in kontan, zot vwar bann prosedir, le moman ki zot in ariv lapos, ki zot in donn zot kart idantite, zot ganny sans pour vwar anler ki prosedir zot pake oubyen zot koli i ete pour zot kapab konpran e zot kapab estimen lo zot mont kantite letan ankor ki mon pou espere isi dan lapos. Me selman tousala, Alex, normalman, prosedir lapos, en parsel, letan ki mwan mon pe esper mon parsel, dizon in sot 2, 3 semenn, mon pou pik en pei, kekfwa Langleter. Kantite letan ki en dimoun i pou ganny son parsel, normalman zot letan lapos pour tou son prosedir ansanm, kantite letan? OK, nou standar ki nou pe esey travay lo la, se pour nou fer li en maksimonm 5 zour. 5 zour. En maksimonm 5 zour. E mon kapab dir, anfen, mon fyer devosyon bann travayer lapos an se moman, pour dir bann pake ki pe rantre, i kapab pe rantre son yer, ozordi nou'n fini travay avek, nou'n fini process, nou'n fini anvoy devan, setadir dan delivery office, e nou pe fini kapab alert kliyan pour dir son pake in arive. So nou pe kapab, aktyelman, an se moman, travay within sa time frame 5 zour, even less, petet 2 zour, 3 zour. I annan dimoun menm zour menm, konman i vini, i pe gannyen. E parsel i en pti pe pli fasil pour travay parski i pli gro, i napa sa kantite parey bann sak mailbag, so i annan kantite dan sa sak. E zot nou pou vwar, sorry, e zot nou pou vwar pour dir ke petet menm zour oubyen son lannmen, osito pe deza fini ganny alerte pour vin kolekte ou parsel. Me par kont, Carol, ou konnen, nou, enn bann soz kle avek nou parcel management system, se ki nou ti pe rod ranplas sa sistenm parcel slip. Ou ti pe vin lo la, mon dir la, ou dir ganny alerte lontan. Ou konnen, mannyer parsel ti ete, ler nou pe esper nou parsel, toultan nou pe esper sa slip. Sa papye, wi. I nepli annan sa sistenm. Nou ankor pe servi li, me dan serten sirkonstans. E mon a zis rapel bann dimoun en pe lo sa sistenm parcel slip avan. Letan ou parsel ti rantre dan lapos, oubyen ou pake ti rantre dan lapos, en zofisye ti bezwen asize, ekri ek lanmen, manually, manually, tel detay, e sa papye, papye ki ase mens, e i kapab dan pe process, sa papye i kapab desire, i kapab whatever, et cetera, kraze. E letan i ariv se ou tou i desire parey. E letan i ariv se ou osi tou, petet ou pa pe neseserman kapab desifre ki'n ekri lo la. Letan fakter i donn ou, i fini desire. Vwala. E osi, le problenm avek sa, se ki nou bezwen en lot bout, setadir nou bezwen en postman pour al delivre sa pti slip kot ou. E kot nou vwar pour dir sa sistenm pa ti efficient parski i ti kree backlog dan lapos. Parski, konnen, bann pake toulezour pe rantre, toulezour pe fer slip, e bann slip pa pe neseserman ganny delivre toulezour avek kliyan. Avek kliyan, wi. Bon, so by the time ki kliyan i resevwar sa bann slip, i annan ki postman in ganny delivre, in delivre, apre i dir ou konman pour dir, kliyan i dir ou zot pa'n zanmen trouve li, lisyen in morde, et cetera. Tou sort kalite. Met anba laport. Met anba laport, et cetera. Tou sort kalite. E nou pe vwar tou sa bann sitiasyon, letan nou met tou ansanm, bann pake ti pe ganny reste dan lapos. E sa ti pe kree serten defayans pour nou, parski ti annan bann pake ki ti pe rantre, i annan bann dimoun ki anvi vin kolekte zot pake, ki annan bann keksoz irzan. Me selman, vwala. So, ti en lanmerdman. Me avek nou sistenm parcel management system, nou'n entrodwir sa sistenm SMS alert. E osito ki ou pake i rantre, i annan ou nimero telefonn lo la, nou fer li rantre dan sistenm, e konman nou klas sa pake, savedir nou'n fini met li dan landrwa konvenab pour ou kapab vin kolekte, ou i deklans en SMS, e la osito ou ganny ou SMS alert. Sa dimoun i ganny sa alert. Sa dimoun i ganny sa alert, i endik li ki lapos ki i bezwen al kolekte son item. Si Victoria House, si Central, oubyen si Baie Ste Anne, La Digue, Anse Royale. So, i pou dir li egzakteman kote ki i bezwen al kolekte son parcel. E i pe mars plizoumwen ase byen. E mon krwar nou'n anvoy plis ki 50 oubyen plis ki 60 000 SMS okour sa lannen. Sa lannen antye. Sa lannen antye la, letan mon fer en pti statistik, mon krwar ki mon provide zot tou. Nou'n delivre apepre plis ki 60 000 SMS. E letan mon get sa statistik, i fer mon realize, si nou ti napa sa sistenm SMS, sa 60 000 e kek I ti pa ankor la, ou krwar? SMS, non, pa neseserman i ti pa ankor la, me selman mon imazin son inefficiency par deryer, kot en dimoun ti pou bezwen pe asize, pe ekrir sa papye, e papye letan i desire ou bezwen reekrir. Reekrir, refer. E pa zis sa, the cost ki involve pour print sa bann liv. So, i en whole inefficient process, mon pou dir, ki nou'n kapab aktyelman progrese, amelyore. E nou vwar, osito ki nou klas bann items, nou kapab klase son bomaten, donk dimoun i ganny son SMS, en pti moman, santral in plen, dimoun i vini, i vin kolekte. Zisteman, letan ou dir ou pe klase in-house, zot menm, zot avan, zot deklans sa SMS, ki kantite letan ki zot pou donnen, 24 erdtan, 48 erdtan, oubyen within hours, avan ki zot klase, zot fer tou prosedir avek sa parcel, mon konpran i annan parcel ki ganny ouver tou, avan ler zot deklans en alert? Anfen, parcel nou pa, zis mon fer en pti koreksyon, Caroline, parcel nou pa ouver normalman, sof ki bann ki pou al La Digue, e sa i ganny ouver par ladwann. Parski zot ki enspekte, zot ki bezwen al konnen ki ladan, ki valer, etcetera. So, i pa neseserman en konsern pour lapos dan konteks ki nou pa pe al pry dan whatever ki dimoun pe fer vini. Me par kont, byensir, nou osi nou involve pour fer sir pour dir nou pe mentenir lentegrite nou lakonpannyen, setadir nou pe fer sir nou pa pe fasilit bann tranzaksyon ilegal, bann tranzaksyon drog, oubyen lezot keksoz ki kapab pas atraver sistenm lapos. So sa osi nou annan en nivo sistenm sekirite ki nou fer sir pour dir nou pa pe ankouraz sa bann keksoz. E pour parl La Digue, i obviously pran kekfwa en pti pe zour, en pti pe an plis, me selman nou pe sey travay within sa frame 5 zour osi tou. E nou travay an partenarya avek ladwann, kot nou dir zot pour dir, be, ok, vwala nou KPI pour fer deliver bann pake parey lo Praslin, La Digue, even Anse Royale. E zot konnen pour dir, ok, nou donn zot la ozordi, zot bezwen fini travay avek menm ozordi oubyen lannmen pli tar pour nou kapab process li. E an prensip, i pa pran bokou letan. Me par kont, mon konnen i annan bann dimoun ki pou dir, be, ou konnen mon pake in arive tel zour, sepa whatever, e mwan lapos pa ankor anvoy mwan okenn slip, oubyen pa ankor dir mwan nanryen. Ou konnen, Carol, sa i problenm ki nou pe resevwar, defayans ki nou pe resevwar, so, lo bann koli ki napa nimero telefonn. Ou war? E nou ankouraz bann dimoun pour fer sir pour dir lo tou zot koli ki zot pe fer vini, met zot nimero telefonn. Met zot nimero telefonn, parski sa i sistenm modern, e sistenm pli efficient, e sistenm pli vit. Si annan okenn defayans, okenn issue, nou kapab kontakte ou, parski i annan bann pake ki rantre, Carol, ki andomaze. E mon krwar ti annan enn ki ti lo social media, epi, anfen, mon pa konnen si pli boner dan lannen. Pli boner dan lannen, kot bokou dimoun ti pe koz lo la, mon krwar ti annan en madanm ki ti fer vini, mon krwar sokola, etcetera. E ti met nou lo social media pour dir, konnen lapos in andomaz son bann sokola, etcetera, etcetera. Vwala. Me larealite se ki, ou konnen sa pake la, sa 1000 bag, Carol, i pe fer letour lemonn, i pe pas atraver plizyer landrwa. Sanz avyon. Ou konpran? I pe sanz avyon, i pe pas dan bann hub, i pe pas, etcetera, etcetera. So, just imagine, i annan dimoun ki fer vini sokola, ki sokola i vini ase entak, me i annan bann sitiasyon kot bann pake, bann keksoz, i ganny andomaze. E nou prosedir se ki osito ki en keksoz i rantre dan nou posesyon, i andomaze, nou kontakte sa kliyan, nou fer li konnen pour dir, madanm Carol, nou'n resevwar ou pake la avek nou, e ou pake, nou dezole pour nou dir ou sa, me ou pake in andomaze. E nou fer ou vini osito posib, parski nou pa anvi si annan okenn keksoz ki ladan ki petet i perdi oubyen ki tonbe oubyen etcetera, etcetera, parski la i vin en risk. Ou konpran? So nou kontakte ou pli boner posib. E sanmenm sa ki nou pe ankouraz bann dimoun pour fer sir pour dir zot annan zot nimero telefonn lo zot pake. Me mon konnen nou pe ganny sa difikilte avek lo kote Langleter. E mon panse i en polisi Royal Mail ki zot pa mete nimero telefonn lo pake. So bann pake sorti Langleter nou pe ganny sa difikilte. Me again, Lapos nou'n sey al delavan pour nou, si ou le, get over sa sitiasyon. Lo nou paz, lo nou website, Konman ou pou al lo nou website Lapos, i pou donn ou premye keksoz, konman ou pou ouver li, ou pou vwar en pti window ki pe dir ou koumsa, nou parcel management system ki pe interact avek ou, i pe demann ou pour update ou lenformasyon. Update ou lenformasyon, ou non e ou nimero telefonn. Setadir, si ou al lo nou website, par egzanp, si bann dimoun ki pe order from Langleter, mon ankouraz zot al servi sa sistenm. Servi sa sistenm, i pli fasil. Al lo nou website, update zot lenformasyon, parski la i provide nou avek zot nimero telefonn. E toudswit, letan nou pe process ou pake dan nou sorting office, dan nou IMPC, nou pou vwar pour dir nou annan nimero telefonn Carol e nou azout li dan nou sistenm. Ou konpran? I annan bann kliyan, par kont, ki zot in deza shop kekfwa lezot pei, e nou kapab ganny zot lenformasyon. Me bokou bann kliyan nou pe vwar pour dir nou pa neseserman pe kapab ganny zot lenformasyon. Savedir, mon ankouraz zot, si zot pe shop Langleter, al lo nou website, update zot lenformasyon, provide nou avek nimero telefonn. Dan ka koumsa, Alex, letan i annan problenm nimero telefonn, mon mazinen i annan dimoun ki pe esper zot parcel, i fer va-et-vient kot zot Lapos, kekfwa i pe claim i pa ankor ganny sa, in pas semenn, i vin avek son kart idantite, ki zot fer la? Anfet, pour bann dimoun, Carol, petet mon a eksplik sa pti bout apre mon reponn ou kestyon direkteman. Pour bann dimoun ki pa ganny sa SMS alert, nou vwar pour zot napa nimero telefonn, otomatikman nou bezwen, malerezman, nou bezwen fer slip pour zot. Slip. Sa pa papye parey dan vye lepok, sorry pour dir koumsa. So nou bezwen fer sa papye e al fer delivre kot sa kliyan. E la ankor, ou ganny sa bann zistwar kot i arive, kot papye pa ganny delivre, etsetera, dan tel dimoun, so ou ganny sa bann kalite zistwar. So evantyelman sa dimoun pa neseserman ganny son pake osito. E nou, nou ankouraz bann dimoun, check avek Lapos, donn nou en call, oubyen anvoy nou en email. Mon vwar bokou bann email ki antre lo nou email customer service, kot dimoun pe query bann pake, pe gete si zot pake in arive. E toudswit nou bann zofisye, nou zofisye pou reponn nou. E mon annan bann dimoun ki anvoy mwan mesaz personnelman, even lo Facebook, partou, partou, lo WhatsApp, mon ganny kantite dimoun ki query. Parski avek nou sistenm, i fasil pour nou kapab trace, pour nou kapab gete si in arive. Mon rapel en fwa, mon ti pe al aste en manze kot enn sa bann van manze. E sa madanm laba in rekonnet mwan, i dir mwan, mon annan en pake mon ti pe rode, mon ti pe rode. So, zis mon tap dan mon telefonn, fasilman mon kapab vwar pour dir, parski nou sa i web-based, nou aplikasyon i web-based. Mon tap son nimero, son detay, mon gete, mon vwar pour dir, madanm, ou pake in fini arive, ou kapab pas Lapos pran, ou konpran? So, pa ezite, pa atann, se pa zot pe ekspekte, pa ezite, sorti Langleter, pa atann petet Lapos kontakte ou, si ou pli tar, ou pa pe gannyen, me donn nou en pti call, oubyen rod en fason pour kontakte nou, pour zis fer en check pour gete si ou pake in arive. Pli boner, nou tann pe koze. Nou ti pe koz, dimoun in konplent en bon pti pe pandan lannen avan zot in entrodwir zot sistenm, e zisteman, i annan en text ki vini, apard ki konplent sa, i dir pa fars, okenn vol ki pase internally? Anfen, mon pa pou kapab dir ou pour dir napa vol. Parski mon pa kapab dir keksoz ki mon pa konnen 100 pour 100. Me sa ki mon kapab donn garanti piblik e sa dimoun osi ki'n anvoy sa text, se ki Lapos nou'n upgrade nou sistenm sekirite parski nou bezwen operate lo en standar enternasyonal in terms of security pour bann pake. Ou konnen, i annan bann keksoz ladan ki i pe pas atraver nou, me ki pa pour nou. E ki annan gran valer ladan. I annan dimoun ki fer vini en pti kwiyer, en pti whatever, ki zot war lo bann sit, sirtou Lasin, etsetera. Me i annan bann dimoun ki fer vini bann keksoz ki annan valer, gran valer. E la nou bezwen fer atansyon. Me nou, annan valer, napa valer, nou tret tou sa bann pake parey, egal, parey. Setadir tou i antre dan levanter, tou i ganny menm level of security, etsetera, so tou i ganny trete egal. So, nou premye nivo sekirite, se ki letan nou'n entrodwir sa sistenm levanter, tou pake ki rantre, i al dan sistenm levanter. Setadir, si annan okenn keksoz ki disparet, nou pou konnen pour dir be i annan keksoz ki'n disparet, nou pa pe vwar, etsetera. E la nou bezwen, nou kapab, nou annan garanti pour sa keksoz in antre, parski in antre dan nou sistenm levanter. E la nou bezwen own up avek sa kliyan, e ki nou fer, nou donn en serten konpansasyon sa kliyan. Me mon kapab dir ou, depi ler nou entrodwir nou sistenm PMS, nou'n vwar mwens bann sitiasyon koumsa. I annan enn de bann sitiasyon, plizoumwen kot in ariv bann serten misplacing, oubyen kekfwa par aksidan. I pa perdi selman, i kapab misplace. Mon pou dir misplace dan lesans ki, dan plas petet anvoy Praslin, in ganny anvoye par aksidan Anse Royale. Ou konpran? I annan bann sitiasyon koumsa. Ou konpran? E dan plas ki nou fer sa kliyan atann pour sepa konbyen letan, etcetera, etcetera. Nou fer en resers, me arive serten pwen kot nou ofer sa kliyan en konpansasyon. Me mon kapab dir ou avek tou konfidans pour dir sa in redwir konsiderableman pour donn kliyan konpansasyon oubyen bann pake ki perdi. Savedir sa sistenm nou pe war li, i efikas parski i donn vizibilite lo tou pake ki nou annan dan nou posesyon lapos at any time. E at the same time osi, Carol, nou fer sir pour dir tou bann loperasyon ki annan pour fer avek processing bann pake, i ganny fer anba coverage CCTV. Setadir sa osi tou i ede pour redwir okenn lentansyon, move lentansyon ki okenn travayer petet i kapab annan. Petet pour pran keksoz, etcetera. E petet mon pe koz la, mon pa anvi ofans mon bann travayer, mon anvi zis eksplik zot, parski toultan mon dir zot sa, letan ki mon ganny sans fer bann pti dyalog avek zot. Ou konnen, en dimoun i kapab onnet, Carol. Sipoze travay onnet selman. Ou kapab travay onnet, wi. Me par kont, parski nou bann imen, i ariv nou bann sitiasyon dan nou lavi personnel par ler, kot nou pe kalkile pour dir, be la mon napa swa. Ou konpran? Ou santi ou koumsa, ou santi ou kwense, ou dir, be la mon napa swa, la sel solisyon ki mon fer, mon piti pe mor lafen, oubyen, ou konnen lezot sitiasyon ki ou annan, personnel, ou dir, be la mon napa swa, mon bezwen ale al pran keksoz pour anvole. I pa pour ou sa. I pa pour ou, me selman, ou konnen, parski ou napa en lot solisyon, oubyen ou krwar ou napa en lot solisyon, e ou ale ou fer, e ou ale ou fer en sitiasyon desperate, mon pou dir. E toultan mon koz avek bann travayer, mon dir zot koumsa, pour dir nou, nou bezwen fer sir pour dir nou sistenm sekirite ki nou annan an fors, i dekouraz en dimoun, even sa dimoun ki to the point of desperation pour li al fer en kalite aksyon. So nou fer sir pour dir nou sistenm sekirite an plas, i dekouraz sa. Zot pa siporte sa. E ki nou pa siporte, obviously, e si zanmen i arive, obviously, travayer i ganny deal avek accordingly, parey lalwa lanplwa i ganny, anfen, i dikte. E selman mon kapab donn ou garanti, for the past 2, 3 years ki mon'n la, nou pa neseserman ganny, napa okenn travayer ki'n ganny disipline pour vol pake, pour vol parcel. E espesyalman letan nou entrodwir sistenm PMS, nou pa pe vwar pake ki pe disparet, ki pe sorti dan levanter. E parey mon dir, i annan bann sistenm kot in misplace, kekfwa in anvoy en lot lapos, etcetera, sa nou'n gannyen. Or, kekfwa lo letazer, konnen i annan bann pake ki vreman pti, ki prezan, letan nou met lo, ou'n klas li lo letazer, prezan i sape, i tonbe, i tonbe dan lot soz, etcetera. Vwala, sa i arive osi tou. Ou nonm monitoring, CCTV, mon kontan. Me prezan de lot kote, Alex, i annan bann kliyan, anefe, en call ki'n vini sa, i annan bann dimoun ki vin ser zot parcel, mon a dir bann kliyan ki zot vwar li preske toulezour i la. Zot, konmsi nou kapab dir en alert customer, konmsi toulezour i la, konmsi i kapab pe fer keksoz ilegal oubyen keksoz koumsa, ki zot pa fer sa bann monitoring koumsa zot? I pa klik zot bann nanryen konmsi? Anfen, Carol, parey mon dir taler, mon ti pe eksplike. Ou konnen, manda lapos nou, pour nou, i zisteman pour nou delivre en koli ki'n rantre. Pa pour nou vin fer gard, oubyen pour nou vin fer louvraz ladwann. Lezot lobzervasyon selman. Me par kont, nou annan, par kont, nou travay an drwat kolaborasyon avek tou le de kote, lazans ki deal avek bann zafer drog, e osi avek ladwann ki pou deal plizoumwen, pa zis drog, me bann lezot keksoz ki petet ki kontrole Sesel, parey bann lagrenn, etcetera, etcetera. So, tou bann pake i ganny subject to bann serten lenspeksyon. E en lot lavantaz, petet pour bann lotorite, se ki sa sistenm PMS, i kree en profile lo sa dimoun, setadir, si Carol i abitye aste fer vini 10 lenz, ou kapab vwar pour dir, be Carol i fer vini tan kantite lenz, oubyen Carol i fer vini son range of ordering ki pe fer pandan en mwan, pandan en semenn, ou kapab defini, ou kapab trouve. Wi, kantite fwa mon'n vini dan en mwan. Ou kapab vwar kantite fwa ou vini, kantite fwa ou vin kolekte, e kantite pake ki ou pe kolekte, parski i annan dimoun ki, anfen, mwan osi mon shop online, me i pa neseserman mon pe aste 2000 roupi, 3000 roupi lenz toulezour. Ou konpran? Kekfwa en fwa dan en mwan, oubyen kekfwa de fwa dan en mwan. Me si ou pe vwar pour dir i annan dimoun ki pe aste sa la volim. Kouraman, kouraman, i annan en volim ki vini. La ou konnen pour dir be sa dimoun, e sa plizoumwen, ladwann i pick up, ou konnen pour dir be sa dimoun i pe fer biznes. E si ou pe fer biznes parey ou konnen, bann lalwa ki pe diriz nou, ki nou annan dan pei, se ki ou bezwen annan ou en license, ou bezwen pe pey ou serten tax, etcetera. E la, byensir, ladwann i kapab pick up, i kapab idantifye pour dir, be Carol i en dimoun ki fer biznes, setadir li, letan son bann koli i antre, nou bezwen pe verifye, nou bezwen pe fer sir pour dir nou pe sarz li according to ki nou sipoze. So, i annan en sistenm verifikasyon ki nou fer, an kolaborasyon Lapos, Ladwann avek ANB osi tou. Pour en dimoun ki napa license, ki vin koumsa tou lazournen? Anfen, i annan bann dimoun ki napa license ki'n fer vini, zot, me bon, sa bann dimoun ki fer en pti pe plis tapaz, si ou le, parski ou konnen petet zot in pran kek order avek dimoun, ou pe ekspekte sa kliyan pe fer tapaz avek zot, pe zot in fer tapaz avek nou. Nou pa kondann zot, parski parey mon dir, nou pa la pour ziz personn, me mon ankouraz zot pour zot pa ganny retar avek zot bann pake pour retire dan lapos, plizoumwen plito zot bann dokimantasyon i annord, parski ki arive, ladwann i dekouver zot, i met en full stop avek zot, i dir, "Be madanm, al fer ou license avan, apre ou ava vin kolekte ou pake. Met tou keksoz annord, apre ou ava vin kolekte." E sa in arive dan lepase, de trwa fwa, e in arive. E mon zis anvi fer bann dimoun konpran pour dir lapos nou napa oversight lo custom. Malgre custom i travay avek nou, nou napa kontrol lo zot nou. Nou pa kapab, parski la dimoun, si zot ganny en serten konfizyon avek custom, zot demande pour vin vwar mwan. Ou konpran? Me mon pa kapab entervenir lo en keksoz ki ladwann in etabli, parski i lalwa sa. E nou, nou la, nou bezwen fer sir pour dir nou osi nou pe travay, nou pe swiv according to lalwa. Par kont, nou kapab ed zot fasilite, oubyen nou kapab donn zot serten gidans, se pa fer tel, tel keksoz, tel, tel zafer, etcetera. Me nou pa kapab overrule en lalwa ki ladwann i mete. Zot lalwa in etabli, savedir. Vwala. Alex, savedir la, si mon byen konpran ou, sa bulk ki nou ti vwar letan resaman, pli boner sa lannen, ti annan en bon pe pake. La, ozordi, le 27 Desanm, eski ou dir mwan, lapos i vid la, napa nanryen la? Tou keksoz in ganny clear? Non, i pa vid, i pa vid, Carol. I annan bann pake ki ankor lo letazer, ki pe vin kolekte, e tou sa bann pake i plizoumwen bann pake ki resan. Parski la nou processing capacity, nou processing performance, parey mon ti pe dir pli boner, nou pe kapab fer li okouran 2 zour, 3 zour. Mailbag sa airport nou kolekte, i pas bann sistenm scanning, verifikasyon, obviously, etcetera. So, dan lespas 2 zour, nou pe fini kapab process, nou pe fini kapab alert kliyan pour dir son pake in pare pour vin kolekte. Sof, byensir, Praslin, La Digue, Anse Royale ki petet i kapab pran 1 zour oubyen 2 zour an plis, parski obviously i annan sa bout kot letan nou fini kot nou, nou bezwen prezan fer process pour mont kot zot. Me sa ki mon kapab donn dimoun garanti, se ki bann pake ki rantre, koli ki rantre, konman i rantre, mon process li, e nou vwar, mon pe vwar la resaman, kot nou vwar nou bann travayer ki dan nou lofis kot nou sort bann pake, nou apel sa IMPC. Nou vwar, kan i ariv apremidi, petet, i annan defwa ki zot vwar zot napa louvraz pour fer. Zot louvraz spesifik pour zot. So, ki nou bezwen redeploy zot dan lezot seksyon pour donn koudmen. Parski zot in fini process tou bann pake ki'n rantre. E mon krwar, en lot lavantaz pour lakonpannyen avek nou sistenm PMS, se ki i monitor tou dimoun. Mon konnen mon ti ganny en pti pe rezistans o konmansman, letan nou ti fek entrodwir, parski serten dimoun ti pe kalkile pour dir, a, be la, konnen, management pe trouve ki mannyer mon performe, kantite pake mon process par erdtan, oubyen par zour, etcetera. E me selman zot in konpran. Serten dimoun ti en pti pe, konnen, ti en pti pe efreye, ti annan en pti pe rezistans. Me la, bann dimoun ki la, bann dimoun ki pe rantre, bann nouvo dimoun, etcetera, ki nou'n gannyen, zot deza aware, zot fini vin avek sa lekspektasyon pour dir, be, konnen, mon ganny monitor, mon anba microscope. Mon anba microscope. E sa microscope, Carol, i pa neseserman mon ki monitor, i plizoumwen self-monitoring. Setadir, ou menm ou konnen, ou pe kapab vwar, pour dir, be, en zournen mon'n travay, vwala kantite prodiksyon ki mon'n fer. Ou konpran? Egzakteman. E mon krwar, mwan konman en endividi, si mon pou dir mon vin travay en zournen, mon pou gete, be, i annan ta pake ki'n rantre, mon'n fer zis 10 pake dan en zournen, mon krwar mon pou santi mon kanmi pour pran mon lapey lafen di mwan. Ou konpran mwan? Egzakteman. Parski mon sipoze annan sa nivo efficiency, mon sipoze annan sa nivo lwayote anver mon lakonpannyen, e sa nivo lonnekte osi tou, parski si ou pe pran en saler lafen di mwan, setadir ou bezwen vini, vin delivre, no matter what ou sitiasyon. E sa toultan mon fer resorti, letan mon dyaloge internally, kot mon dir, nou kapab annan nou bann keksoz personnel, nou bann ups and downs or whatever ki nou annan. Konmsi ki kit laport kot ou letan ou desann sa, vwala. Letan ou mont laba, ou a pran sa, ou a pran sa problenm ankor. Vwala. La ou vin travay la. Vwala. Parski ou pe travay, ou pe ganny ou saler lafen di mwan. E ou lavi i retour, i revolve around saler ki ou gannyen. Ou konpran? Savedir sa saler ki ou gannyen i enportan, me pour ou kapab ganny sa saler la, ki ou bezwen fer? Ou bezwen delivre dan ou louvraz. Egzakteman. Ou vwar? Me i annan dimoun ki petet pa neseserman konpran sa, i annan travayer ki pa neseserman konpran sa, e ki petet ki krwar pour dir petet nou en pti pe strict lo zot, etcetera. Me sa i annan tou pour fer avek efficiency. Ou konpran mwan? Nou bezwen efficient, nou bezwen fer sir pour dir nou pe prodwi. Parski pli nou efficient, plis lakonpannyen i eleve. Konnen, ou ganny kliyan ki satisfe, e even nou bann partner osi tou i satisfe avek progre ki ou pe fer. E si mon donn zot en legzanp, nou pe get pour nou express mail delivery service pour nou agrandi li, e nou'n kapab reisi sinny en lagreman avek airline ki pe donn nou bokou sipor lo sa EMS. Kot avan nou ti pe kapab delivre, fer sa express service lo zis bann destinasyon ki Air Seychelles ti annan direct flights. Parski li osi i annan time limit of delivery from point. So nou pa ti pe kapab fer li dan bann lezot destinasyon parski nou ti bezwen al sanz airline, et cetera. Me la avek sa nouvo lagreman, nou'n sorti from sis pei pour nou ariv abor 62, 70 e kek pei kot nou kapab fer servis EMS. So nou pe fer en travay around this, kot nou pou al konmans plizoumwen met en pe lankourazman avek kliyan pour servi sa sistenm EMS, zisteman parski i annan sa bann issues ki pe arive globally, kot i annan bann cancellation, et cetera. Kot kekfwa zot pe anvoy keksoz deor, i ava ganny en pe, anfen, plis latansyon petet avek airline, parski i sipoze express pour kapab fer zot parcel bouze. Fasilit keksoz pli vit. Vwala. So nou ti pe fer travay lo la, e nou ti pe koz avek UPU, ki nou regilater global, Linyon Lapos, e nou pe dir, me nou bezwen ogmant bann fees ki nou pe gannyen nou pour EMS, International Manual Terminal Dues. E zot in dir nou koumsa pour dir, be ou konnen, avan ou fer sa, ou bezwen fer sir ou aranz ou servis. Egzakteman. Ou war? Fer sir pour dir ou pe kapab met sa target delivery dan lespas 5 zour, et cetera. Ki, ou konnen, i en chicken and egg sitiasyon, me selman ki i understandable parski ou servis i bezwen alaoter. Ki pou benefisye tou kote. Vwala. Me pour ou servis bezwen alaoter. Ou konpran? Pour ou kapab ganny sa logmantasyon terminal dues oubyen ki ou ganny an retour, ou travayer osi i bezwen alaoter. Egzakteman. Ou konpran? Zisteman, ou'n koz EMS service ki tre efektiv. Queens Baton, i pe sipoze pas par EMS services kot Lapos, in fini ale? Ah wi, Carol, mersi pour ou lev sa. Aktyelman nou santi nou en pe privilezye, si mon kapab dir, parski lasosyasyon ki organiz Commonwealth, anfen, zot antre an partenarya avek Royal Mail, e an vi sitiasyon COVID-19, zot in war lot fason pour fer sa Queens Baton ale, anfen, fer son letour atraver lemonn, son parkour atraver lemonn, dan plas ki annan dimoun ki pe escort li partou, partou. E la zot in donn konfyans sistenm EMS. E mon krwar mon kapab dir pour dir mon tre fyer pour dir even Lapos Sesel, nou'n ganny sa nivo konfyans pour nou handle Queens Baton, pour nou repatri li, anfen, pour nou fer li al dan lot pei. E sa lot pei i Bangladesh. Nou sipoze pe resevwar li ozordi, si mon konpran, petet dan 9 er bomaten, avek komite, petet avek lapolis osi tou, 9 er bomaten. E la nou pou process, nou pou fer son preparasyon pour nou kapab export li, e i sipoze petet kit pei, si tou keksoz i al byen, demen pour Bangladesh. Demen i pou ale. Atraver sistenm, servis EMS. Vwala en bonn nouvel, e zot santi zot privilezye. Avan nou terminen, Alex, ki nouvo Lapos prezan la, ki en lannen ki zot kapab dir an gro satisfezan, ki nouvo Lapos pour lannen prosenn? Anfen, mon krwar les mwan pour dir li satisfezan, parski nou'n ganny serten leeway avek sa lakantite pake ki'n stuck deor ki pa pe rantre. E nou'n plizoumwen servi sa konman en lavantaz pour nou, pour nou kontinyelman rearanz nou bann process, parski la nou ganny en pe plis letan pour nou get bann serten keksoz ki nou pa ti pe gete avan, ki nou sipoze gete. So nou'n met bokou focus lo la, nou'n fer bokou travay pour nou gete ki mannyer nou pou aranz keksoz, et cetera. Anfen, nou pe prepar nou, si ou le, pour letan nou ganny sa lakantite incoming, sa flood of sa flood of pake ki rantre anytime i kapab, nou pa konnen kan, me anytime i kapab rantre. Prepare. So, teknikman, in terms of nou sistenm, PMS, et cetera, wi, nou'n pare, me nou problenm ki mon krwar tou dimoun i konnen, ki mon pa kapab kasyet, i nou sitiasyon lespas, ki pou still en challenge, en gro challenge pour nou. So, sa kan i ava arive, mon krwar nou ava bezwen gete ki nou pou fer. Pas partou dan korider, partou, partou. Anfen, nou deza fer lannen pase, i pa sitiasyon ki, obviously, avek anba lalwa health and safety, kot ou koridor i sipoze reste lib, et cetera. Egzakteman. Me nou pou bezwen rod bann serten solisyon pour nou adapte avek sa sitiasyon letan i arive. Vwala, Alex, mersi bokou pour fer letan la bomaten. Pe letan nou pe koze pandan lannen, pour en fason ou en lot nou pa'n kapab, swa ou pa'n kapab, tou dernyerman la, apre ki nou'n kapab, ben, mersi bokou. Me selman i tonm byen akoz lannen pe terminen, nou'n gete ki'n pase pandan en lannen e ki zot way forward. Mersi bokou. E mon swete ki ler sa gro lavalas sa parsel ki'n pri partou i vini, zot kapab deal avek. Alex, pas en bonn zournen ozordi, ti en plezir. Mersi bokou, Carol. Parey mon dir, mersi bokou pour envit nou, pour donn nou loportinite pour nou koz en pe, koz en pe avek piblik, me enform zot en pe, donn zot en pe ledikasyon, sitiasyon Lapos ki mannyer i ete, et cetera, fer dimoun konpran. E mon dir bann dimoun pa zanmen santi zot, anfen, efreye zot dan sitiasyon, vin devan, vin diskite, e okenn nou staff, anfet, i kapab asiste zot, i kapab kominike. Dyaloge, kominike, i annan bann issues, me problenm ki arive, problenm i reste en problenm si ou pa deal avek. Ou konpran? Si ou annan en problenm, ou annan en issue, parey nou annan bann dimoun ki vini, zot annan problenm kot lapos, zot ale, zot sorti lapos avek zot fristrasyon, zot al lo Facebook, zot al whatever, et cetera. Prezan, annan dimoun, apre zot, letan ou'n fini fer tou sa la, apre ou call mwan. Apre ou call lapos. Mon dir, pa ki mon pe anpes dimoun fer sa, parski dimoun i lib, i kapab fer sa ki anvi. Non, kapab fer, me selman fer li byen, ki ou ganny konpran dan tou le de kote. Non, me Carol, ou konnen ki mon pe dir, ou la kot lapos, ou annan en problenm, vin apros nou management, oubyen vin apros en supervisor, oubyen vin apros en dimoun, sa dimoun ava kapab rezoud ou problenm. Social media, zot konsolasyon. Ou konpran? Alex, mersi bokou. Mersi bokou, Carol. Pas en bonn zournen ozordi. Ale, mwan osi parey, mersi bokou. Se sa ti nou topik konversasyon. Nou pou retournen zis apre sa poz lanmizik.